Om Namah Shivaya, zot i koné pa kosa i vé dir. Om Namah Shivaya, i vé dir koi ? Om Namah Shivaya. Ouais. Ékout bien kosa mi di aou. Partou lé ékri, si bann braslé demoun, oui, sa ékri partou, Om Namah Shivaya. Om Namah Shivaya. Ah, moin osi, in zour, ma vi in braslé, kan ma ashté an Inde, té ékri sa dsi. Ouais. Ou koné kosa, ou koné, domann demoun isi, Jean-Claude, zot i gingn pa ou. Zot i dira pa ou. Amoin zordi di aou sa. Sa, ou pé di tout le moun sa. Om Namah Shivaya. Ouais. Hein ? Kan i di Om Namah Shivaya, sa vé dir la, lé ni om ni fanm, la poin sèks ditou. Ah bon ? Ouais. Sa vé dir sa. I komans par Om Namah Shivaya, Namah Shivaya, i di aou, Shiva, lé ni om ni fanm. Ah. L'absolu, linivèr, sé li. Hein ? Dakor. É Om, sé koi ? Sé la promièr lèt de l'alfabé ? Sa, sé pa késtion promièr lèt de l'alfabé. Sa, sé la rézonans dé mo prononsé. La rézonans dé mo prononsé. Ouais, kan i pronons sé mo-la. Ouais. I paré ke kan linivèr i agrandi, oui, hein, i fé in bri. É le bri, sé le bri du Om. Ouais. Ah. Ouais, ouais, ouais. Konmsa ? Oui, sa. Ouais. Ah, konm in not, mi di aou. Hein. Kan i fé yagom, yagom, i anvoy le grin dan le fé, i mèt luil, tousa, i pronons se mo-la. Hein ? Swaha, swaha, i anvoy sa dan le fé, i di sa. Tout le moun, kan i domann azot, i di aou sa vé dir doné. Sa la zamé été vé dir doné, sa. Se mo swaha la, ou koné kosa i lé ? Sa, sé le sèks de la fanm. Si zot i koné pa, alé aprann sa, Sangara Difé i di azot sa. Sé ki koné pa. Zot va sa, i di aou isi laba. Sa mantèr, sa. Sangara Difé vé dir kosa i vé dir. Sa. Ah bon. Tout i ramèn à la connaissance et à la création. Ou la konpri ? À la création. Sa vé dir sa, i ofr Agni. Agni, i ofr le fé. Kan i di, oh, swaha, ninport kosa i anvoy dan le fé, swaha, i pronons se parol-la. In moun pé dir ninport koi, di kosa se kouyon pou dir a la télé. Hein ? Mé zot vien avèk moin, zot va oir si lé otan, otan katolik, otan tamoul. Ouais. Ah bon ? Ah ouais, ouais, ouais. Mé lo pa pèr si ou fé aou dé zènmi apré ? Hein ? Dé zènmi ? Ah. Mé moin la touzour oir, parske la touzour di mi lir mové liv. Ah bon ? Ouais. Ah. Ouais. Mé tout, sé moin la fé, ah, zot i arivra pa a la otèr de moin. Ah bon ? Ouais. Alé trap in sitron, pran in kouto ou in kitèr, mark ali, fé ninport de koi dési. Zot i fera pa pèr amoin. Zordi, moin la vni, hein ? Moin la fine devni in pé avèk la maladi dé zié, konm mon papa. Voilà. Moin la pa bezoin lir, moin. Moin la pa in pousari, moin la pa rien, moin. Solman sak mi koné, bin, nana in bonpé d'moun i koné pa sa. Fo zot i aprann avan zot i ariv a la otèr de moin. Hein. Sa mi di aou sa. Ou néna in garanti ? Hein ? Ou néna in garanti ? Hein ? Ou néna in garanti ? Oui, moin néna in garanti, moin. Moin néna in garanti, moin. Anvoy azot kouto, sab, flèsh, lépé. Rod azot in diab, fé in pak avèk, vien oir amoin. Anvoy isi moin. Wa, mèm in mazisien, ninport de koi, ma pa pèr tousala, moin. Ouais. Zot lé ankor tro sot pou ariv a mon koté. Lé bon, alor. Dopi a laz 17 an, mon papa la montr amoin bonpé de shoz. Ah. É mèrsi ankor, Jean-Claude. Lé bon. Ékout bien sak moin di aou. In zour, kan ou va antann, kan ou va konèt sak Sangara Difé di aou, ou di, bin, sa, mé boug-la di amoin, sak li di amoin, bin, lé vré, vréman, sa. Kan ou va konèt. Ouais. Sé la ou va oir. Hein ? Pou lé Tamoul, i di potri, potri. É pou lé, sa, banna i di, oui, swaha, lé Zindien. Hein. Ouais. Konm nou, nou di, nou lèv la min, nou di vanakkam. Laba, banna i di namasté. Hein ? Ou ram ram. Hein, sé konmsa. Parske l'Inde la poin in bonpé d'moun, mé la kan mèm in bon ti pé. Hein ? Na plis d'1 miliar 200 milion. É nana 18 lang, 3500 dialèk, 35 000 sou-dialèk. Hein ? É l'Inde la pa tro gran, na rienk 38 milion kilomèt karé. Zot i koné pa, alé rodé. Ah, ah.